Nunatsinniit sermeq imerlu nunanut allanut tunisassiarisinnaanissaanut pilerisaarilluni inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Europami angalavoq. Taamatullu pilerisaarineq Qeqqata Kommuniani borgmesterimut neriulersitsivoq. Nunarput ataatsimut tamaat eqqarsaatigalugu soorunami aningaasarsiutaasinnaalissappat taanna nuannaarutaassaaq. Kalaaleq arnaq inuusuttoq Jyllandimi tilluuttartunngorlaat unammersuarnerini ajugaasoq pillugu Qanoruup naalernerani nutaarsiassiissaagut. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinniit sermeq imerlu nunanut allanut tunisassiarisinnaanissaanut pilerisaarilluni inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Europamut ilaatigut angalavoq. Taamatullu pilerisaarineq Qeqqata Kommuniani borgmesterimut neriulersitsivoq. Sumiiffiit assigiinngitsut tallimat imermik tunisassiorfinngorsinnaanerinut periarfissaasinnaasut. Siunertarivarput. Tassa inuussutissarsiornermut, nukissiuuteqarnermut, ilisimatusarnermut, suliffeqarnermullu naalakkersuisup Europami maanna nittarsaattuatsiaavai. Tikinneqassappat. Nunatsinnit inuussutissarsiorfinnik suliaqartut 50-it pallillugit Danmarkimi, Tysklandimi Frankrigimilu nittarsaassinerni naalakkersuisoq Jess Svane siuttoralugu una qaammat peqataapput. Angalanissamut nunatsinniit inuussutissarsiorfimmiit soqutiginnittoqarnera tuppallissutigaara. Naalakkersuisoq Københavnimi tallimanngormat saqqummiimmat nunat tamalaanit sermimik imermillu suliaqartut arlallit najuupput. Nunatsinni erngup avammut nioqqutaasinnaanera ussassaarutaanera nunanit tamalaanit soqutiginnilersitsissanersoq Qeqqata Kommunianit pissangatigineqarpoq. Nunarput ataatsimut tamaat eqqarsaatigalugu soorunami aningaasarsiutaasinnaalissappat taanna nuannaarutaassaaq, kisianni uanga pissangatiginerpaasara tassaavoq uagut kommunitut qanoq sukkut iluaqutigissanerigut suliffissanik pilersitsiviussanersut imaluunniit sukkut aningaasarsiutigissanerigut, tassa taanna uagutsinnut pissanganarnerpaavoq. Angalanermi imeq kisiat nittarsaanneqanngilaq. Nunarput isorartoqisoq nunanit allanit allaanerusoq takornariarfissaqqissutut naalakkersuisup aamma nittarsaappaa. Nunatsinniillu peqataasorpassuaqarnera pisariaqartitsinermik takussutissaasoq naalakkersuisoq inerniliivoq. Kalaallit Nunaanni takornariartitsinermut piukkunnaataasup suli piviusunngortinneqanngitsup annertusarnissaanut aammalu nunat tamalaani niuernikkut attaveqarfeqarniarnermut assut pisariaqartitsinerput tamatuma takutippaa. Inuussutissarsiornermut, nukissiuuteqarnermut, ilisimatusarnermut suliffeqarnermullu naalakkersuisoq suli angalavoq, maannalu Berlinimiilluni. Neqi A/S-imi ukioq kaajallallugu suliffissat amerlanerit pilersinniarneqarput. Tamannalu iluatsissappat sulisut aalaakkaasut pisariaqartinneqassammata Kommune Kujalleq suleqatigineqarpoq. Narsamilumi suliffissat ataavartut amigaataammata pilersaarutit Kommune Kujallermi isumalluarfigineqarput. Neqi A/S suliffissanik amerlanerusunik pilersitsissalluni pilersaaruteqarpoq. Tamannalu neqip kisimiilluni angusinnaanavianngimmagu Kommune Kujalleq suleqatissarineqarpoq. Neqilu ataatsimeeqqissagutit. Tamannalu Kommune Kujallermiit tikilluaqquneqarpoq. Peqataarusuppugut kommuniminngaanniit assut taamatut neqi aalaakkaasumik sulisoqarnerata qulakkeerneqarnissaa anguniarlugu. Neqimi uumasunik toqoraanerup nalaani sulisut tassa septembarip qiteqqunneraniit sapaatip akunnerini aqqanilinni 80-it missaanniittarput. Ukiup sinnerani sulisut 25-nut ikilineqartarlutik. Tamannalu allanngortinniarneqarpoq. Tassa maannakkut Neqi A/S-ilu kommunilu upernariaanut suleqatigiittissanngorpugut, aammalu neriuppunga ukiap aallartinnissaani, toqoraanera aallartinnissaani sulisorineqartissat taqqamani piareersimanerpaallutik aammalu piumassuseqarluarlutik sulilernissaat tassani angusinnaajumaassagipput. Neqi A/S-imi suliffiit ataavartut massakkut 25-usut qanoq amerlatigilersinnaanerat suli tikinneqarsimanngilaq. Puulukit nersussuit allallu neqaanit tunisassiat suliarineqartalersinnaanerat siornatigut oqaluuserineqartarpoq. Taakkualu saniatigut savamiit tunisassiat amerlanerulersinniarneqarput, qimminullu nequkkaatissiortalernissaq aamma eqqarsaataalluni. Kommune Kujalleq pikkorissartitsinissanut aningaasaliisarnissamik piareersimaneqarpoq. Taakkua pikkorissaanerit piareersaanerillu sulisussanik Majoriaq aqqutigalugu ingerlattarnissaat tassa soorunami uanga taanna neqeroorutigalugu oqaatigivarput. Taannaannaanngilarli. Isumaqatigiippugut neqilu arlaatigut suleqatigiilluta qanoq iliorluta pitsaanerpaamik aamma inissanik neqerooruteqarsinnaaneq piffissami aggersumi siunissamilu angisinnaanerippoq taanna misissortoqqissaarniarlugu. Neqimilu nersutinik toqoraanerup nalaani kisimi pinnani sulisunik amerlanerusunik pilersitsisoqarnissaanik suliniutip iluatsilluarnissaa neriuutigineqarpoq. Tassa kommuniminngaanniit neriuuteqaqaagut aamma neqi tusaasinnaavarput aamma neriuuteqarluarpoq. Neqi A/S 2013-imi 60 millionit koruunit nalinginut nutarterneqarsimavoq. Nioqqutissiarineqartartullu EU-mi akuerisaallutik. Aalisariut angivallaanngitsoq Nuup Kujataani ataasinngornerup ullaassaani orsuerummat aalisariummit allamit Nuummut kalinneqartariaqarsimavoq. Aalisariut sisamanik inuttaqartoq Nuup Kujataatungaani ataasinngornerup ullaassaani orsueruppoq politiinullu nalunaarutigineqarluni. Nalunaarutiginnittoqareermat Nuummi politiit angallatinut allanut kalerrisaaripput. Aalisariutillu allap aalisariut orsueruttoq ikioriartorpaa kalilerlugulu. Saniatigullu umiarsuaq alapernaarsuut Aina Mikkelsen ikiuiartortinneqarluni ornigutsinneqarpoq. Aalisariutilli taakkua marluk nammineerlutik Nuummut ingerlaarsinnaasimapput, Aina Mikkelsen tunuani malinnaasoq. Aalisariutit taakkua marluk Nuummut ataasinngornermi ullaakkut apuupput. Her er Grønland. Qallunaat meeqqanut nangeqattaartuliaat nunatsinni immiunneqartoq Min bedste vens historie Danmarkimi filmiliortartut nersornaasiuttagaannik Robert Prisimut innersuunneqarpoq. TV-mi nangeqattaartuliani isiginnaarneqarnersut qulit akornanni nersornaaserneqartussatut innersuussaalluni. Nangeqattaartuliaq Tone Mygind Rosbølimit pilersinneqarpoq. Erneralu Theodor pingaarnertut inuttaritinneqarluni. Kalaallit Nunaanneersoq Danmarkimi najugalik Ilannguaq David Lumholt erneralu Vilhelm nangeqattaartuliami ilaatigut inuttaritinneqarput. Nuummilu najugalittut filmiliami pingaarnertut inuttamit tikeraarneqartut pisuusaartinneqarluni. Filmiliani Nuummi ukiuunerani inuuneq takutinneqarpoq. Piniariarnerit, aliortukkamit qimaaneq, kaffillernerit ilaatigut takutinneqarlutik. Filmiliortartut Robertimik nersornaaserneqarnissaat Københavnimi januaarip 26-anni pissaaq. Silarlussuaq peqqutaalluni sinerissami silaannakkut imaatigullu angallassinissaagaluit unitsiinnarneqaqattaarput. Ullumikkut marlunngornermi sila unerisimanerugaluartoq silaannakkut immakkullu angalaniat suli ajornartorsiorput. Tassa sineriammisut ajoraluartumik aamma Disko Linemi angallannerit silarlunnermik eqqugaasimapput. Silarlunnerata kingunerisaanik allannguisariaqartarsimavugut kinguartitsilluta taamaatitsiinnartarlutalu. Tamanna Kujataani Qeqertarsuullu Tunuani ajoraluartumik ilaasutsinnut eqquisimallutik. Air Greenlandimi timmisartuussinerit ullumi marlunngornermi naammassineqarnissaat pilersaarutigineqarpoq. Kujataani angallassineq minillugu. Tassa ippassaq pilersaarusiornikuusagut ajunngitsumik ingerlapput, taamaallaat Ilulissani kinguartoorpugut, kisianni massakkorpiaq aallartippugut tappavani. Narsarsualiartussat ullumikkut taamaatiinnartariaqarsimavarput, taakkulu aqagu apuuffissaminut apuunnissaat naatsorsuutigivarput. Disko Linep ullumi marlunngornermi ilaasussaagaluit arlallit apuuffissaminnut aamma suli apuutinngillat. Tassa arlaqarput, ilai apuunneqarnikuupput allatigut. Ilai utaqqillutik, ilai kinguaannarlutik. Tassa nikeraramik. Qujanartumik sulisugut pikkorissorpassuit sulilluarnermikkut ilaasussat apuutipallanneqarnissaat sulissutigisaramikku piffinnut assigiinngitsunut apuutipallanneqartarput. Ilaasussat apuutipallannissaat angalatitseqatigiit tamaviaarlutik sulissutigigaluaraat sila suli akimmisaartitsiniarpasippoq. Ajoraluartumik silassaq malillugu sapaatip akunnera tamassuma annersaaq Qeqertarsuup Tunuani silassaq ajunnginnerpaarpasinngilaq. Taamaattumillu ilaasunik arlaqarnerusunik eqqugaasoqarnissaa naatsorsuutigereerlutigu. Kujataani sila aaqqinniarpasippoq. Taakkulu pilersaarusiunneqareerlutik aamma arlallit sisamanngorpat apuuffissaminnut apuuttussanngorlugit inissinneqarsimallutik. Nunarput kisimi silarlunngilaq. Tassami ulluni makkunani issinnerpaat 15-it akornanni qulit Canadap Issittortaani nassaassaapput Alaskamilu ataaseq. CBC Newsip tamanna allaaseraa. Yukon Territorymi nunaqarfimmi Carmacksimi sapaatip akunnerata siuliani 49,8 graadinik issippoq. Nunavullu avannaarsuani qaasuitsumi 46-nik issilluni. And ready to present the articles of impeachment, which have been preferred by the House of Representatives against Donald John Trump, President of the United States. Donald Trumpip Rigsretimut, tassa præsidentitut atorfimminni atornerluisimasutut unnerluutigineqarluni eqqartuunneqarnissaa matumani Senaatimi pisussami sassartinneqarnissaanut unnerluussutit. Abuse of power. Itigartitsissutigineqarnissaat præsidentillu pinngitsuutinneqarnissaa Trumpip eqqartuussissuserisuisa piumasaraat. Unnerluussutit ilagaat Trumpip Ukrainep præsidentianut oqarasuaatikkut siorna juulimi paasiniaanissaanik pinngitsaaleriarsimagaluarneraa. Trumpillu paasissutissat piumasani pissarsiarisinnaanngikkunigit Ukrainep illersornissaqarfikkut Amerikamit ikiorserneqarnerata maanngaannaq kipitsinneqarsinnaanera Trumpip siorasaarutigisamagaa pasilliutigineqarpoq. Trumpip pasilliutit tamakku ajoqusiiniarluni malersuiniarnertut nammineq nalilerpai. Kukkusumillu iliuuseqarsimannginnerarluni. Trump angalanini pissutigalugu Senaatimi suliap aallartinnerani nammineq najuunnavianngilaq. Mexicomi aatsaat taama amerlatigisunik 2019-imi toqutsisoqarpoq. Ukiormi taanna inuit 34.582 toqutaapput. Uani assimi takusinnaasassinni uku ilaqutaminnik sapaatip akunnerata siuliani annaasaqaqqipput. Taakkuinnaanngillalli. Tassami kisitsisit agguaqatigiissillugit Mexicomi 2019-imi inuit 95-it ullormut toqutaasarput. Qaammammi juunimi toqutsisoqarnerpaalluni 3000-ingajaat toqutaapput. Mexicomi præsidenti López Obrador 2018-imi qinigassanngortikkami Mexicomi pinerluttoqarnerujussua iliuuseqarfiginiarlugu neriorsuivoq. Ukiullu marluk qaangiutilillartut parnaarussaasut amerlagaluaqisut toqutsisarnerit amerleriaannarput. Kinamut saqissaagut, taakanimi nuannisartorsuanngorput. Upernariartulernerani nalliussillutik kiisalu Kinami arfininngorpat ukiortaarsiornissamut atatillugu festivali ulluni makkunani aallartippaat. Qummoroortartorneq, qittanneq, ingerlaaqatigiinnerit Kinami illoqarfippassuarni ingerlanneqaleruttorput. Uku assit Tonglianimit assilisaapput. 花灯做得也非常精彩。 Naneruarfiit kusanarluinnarput ingerlaaqatigiinnerillu alutornartorujussuullutik. Massakkullu arnamut imaannaanngitsumut saassaagut. 28-nik ukiulik Aima Jensen Jyllandimi tilluuttartunngorlaat unammersuarnerini ajugaavoq. Unammersuarnerni siullerni marlunni ajorsariarluni sungiusarluareernermini ajugaanissani qulakkeerpaa. Sungiusartuarpoq. Busserluni Billundimiit Koldingimut tilluukkiarluni sapaatip akunneranut tallimariarluni sungiusariartarpoq. Jyllandimi tilluuttartunngorlaanut unammersuartitsinerni marlunni siullerni ajorsarpoq. Taamaakkaluartorli ajorsarnerit uniffiginagit sukasaatigalugit Aima Jensen sungiusartuarpoq. Sapaatip akunneratalu naanerani ajugaaginnaqaaq. Ajorsarneq ilikkagaqaatigivakka aamma ulapissigivakka sulissigivakka sungiusarluarlunga. Taamaalilluni tassa una weekend ajugaavunga. Aimap akeraa tilluunermi siullermi akiuulluaqaaq. Aima Jensenip akeqqani qasulersoq unamminerup aappassaani malugilerpaa. Sukataarnerulerlunga pivunga. Taava rundit pingajussaalerlunga sungiusaasup oqarfigaanga: Rundit aappassaatut pisiviit ajugaassuutit. Taamaalillunga tassa pasittaleriasaarama tassa ajugaalerlunga. Rundit pingajussaani ingerlallunga sukataarnerugama sukataarsuarlunga. Naak dommerit naliliinissaannut pissangasimagaluaqaluni taamaasilluni ajugaavoq. Ajugaareernermini qamuuna nuannaarnerujussuaq eqqissinerujussuarlu Aima Jensenip misigisimallugit oqaluttuarpoq. Tilluuttarnerli kisiat aallutarinngilaa, tassami helikopterpilotitut ilinniarpoq. Atuarpunga helikopterpilotitut, aamma taanna imaannaanngeqaaq, aamma sakkortoqaaq atuarneq tassami. Piffissaqarniarneq una soorlu busseraangama atuartariaqartarpunga, taava angerlaaraangama weekendimi weekendaallu atuarlunga. Aima Jensen Narsameersuuvoq, Danmarkimi maannakkut najugaqarluni. Sakkutuut timmisartoqarfiani 2015-imi sakkutuunngorniaqqaarpoq. Nunatsinnilu nunami suleriarluni umiarsuarmi alapernaarsuummi arnartatuaalluni 2017-imi inuttanngorpoq. Arnaagami aqqartartunngornissaa ilimagineqanngikkaluartoq aamma taanna sukataarnermini Aima Jensenip angusimavaa. Taava kisianni sulissivinikuuara aamma unammissutigalugu soorlu takutikkusullugu. Imaanngilaq arnaagama aqqartartunngorsinnaananga. Tamarmik aqqartartunngorsinnaapput piumaginga. Taava tassa taamaalillunga aqqartartunngorpunga taavalu aamma helikopterimut annassartunngorlunga saniatigut. Aima Jensenip Sverigemut Golden Girlimik taallugu tilluunnermi sapaatip akunnerata tulliani unammiartussalluni ilanngullugu oqaatigaa. Nutaarsiassaatigut tamakkuupput. Sumiiffiit ilaanni issippoq silalu aqagu illit sumiiffigisanni qanoq issitsigissanersoq paaserusukkukku silassamik ilimasaaruttassuugut aallakaatinneqarpat takusinnaavat. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.